Itu, ah, kok bisa seorang Mus Indawadi ditakuti sekolah dulu? Ada apa dengan? Itu heran wak. Kita berbeda, tapi tidak berseberangan. Ba susah naik ka, Bang. Yang muda ko, Bang, ngikuik sih. Kalau Heru, guys, sanak sadoi. Kalau dirantang namonyo panjang. Kalau diambiak, yo, kito ambiak sih sekedar ka paguno nan kawasan. Dikarek sih singkek-singkek. Jadi, dulu tu alkisah seorang Heru Indarko ko, guys. Treng, treng. Inyo tu adalah orang yang sangat loyalitas. Sangat loyalitas, guys. Loyal. Loyal untuk cewek jo. Kecewa ko untuk awak-awak ko tadi. Wih, sangat loyal bana ko. Waktu tu kan kami OSIS kan di sekolah. Kan belajar leh ko satu meja kerja, ada tugas gitu. OSIS lo ko? Panitia. Herunyo sih sampai seleksi wawancara yo. Ah, seleksi. Tapi nyo patah baliak leh. Jadi asal kan patah baliak leh. Jadi nyo kami taruih OSIS. Jadi ceweknyo yang waktu itu, mantannyo. Wah, apa, satu divisi di kepanitiaan OSIS, apa tu? Apa namanya, class meeting. Class meeting. Lomba gitu kan. Jadi, satu meja apo, satu tugas samo si Pak Mus. Nah, jadi baduo keliling kelas untuk bagi informasi ko, gitu kan. Bagi informasi ka kelas-kelas bahwa ada OSIS mengadakan acara untuk class meeting. Kan gejreng, gejreng. Sebenarnya kan antara si Heru dengan ceweknyo, jo Heru dengan Pak Mus tu kan lebih lamo kenalnyo Heru jo Pak Mus, nah. Ya kan? Ya, ya, ya. Ya kan? Iya. Ketika itu tu, entah dari ma, mungkin nampak si Heru ko, Pak Mus samo ceweknyo tu jalan keliling kelas. Dan reaksi si Heru ko bentuak si mancigok ceweknyo tu dengan orang lain, dengan musuh. Ndak ado Pak Mus tu. Yo, dengan masih Pak Mus, tapi tambah uh lah, kayak Pak Mus. Uh, musuh. Pak Mus tu, Pak Mus. Jadi, si Heru ko berang-berang dek aleh, se kan. Awak nggak ngumpul ko. Apo masalahnyo, apo kok? Dek si Heru ko. Jadi mantan Bang Heru ko. Alun leh, cerito si, kalau ndak salah Heru ni cerito situ. Bro, wah, takecewa entah, pokoknyo ndak sreg samo Pak Mus tu. Batu, dia jalan sepuja. Tu, awak mikir-mikir lah. Awak berpikir ya. Awak pikir kan. Iko apo yang terjadi ko? Oh, kok bisa ko ni? Oh, berarti si Heru memperlihatkan loyalitasnya tadi itu. Tapi asli, asli lah sanak. Itu paling bahagia awak maliek kawan nak putuih sanak. Sanang tiak. Baa kok sanang? Dapek cewek awak. Lain dah, lain dah. Lain dah. Alun jadi. Alun jadi. Kalau terus ada masa kelamnya dan nggak mungkin lah cerita. Itu zaman SMP. Clue-nya sampai situ, mungkin kalau yang kenal sama Heru Indarko, kawan-kawan se-Kecamatan Lembah Gumanti atau di mana pun Anda berada yang kenal Klik link di bawah ini, tekan lonceng, nah, subscribe. Samo, kalau takana kisah seorang Heru Indarko zaman SMP, ado kisah kelamnyo, silahkan komen di, tulis di kolom komentar. Nah, silahkan. Mungkin bocoran dari Bang Amos mungkin ado jo. Ndak usah dari bocoran, lebih tahu. Lah, tahu. Terus, bro, Heru ko orangnya yang paling tabah, Mak. Tabah. Awak seingek-ingek awak ditinggalin nikah tu kayaknya bukan ditinggalin nikah sih, cuman awak malah putuih. Hah? Terus, terus nyo baralek, tu awak ndak peduli lah kan. Kan lah putuih, Mak. Oh, udah putuih. Kalau si Heru ndak ado, guys. Lah dibawa lo kacang. Dari kampuang. Dituruik lo, guys. Dituruik lo. Bro, ibu, kemana, bro? Awak ketemu sama Heru kan? Kemana, bro? Awak ado janji aja kan. Tu, oke, awak nunggu di siko, di sekre ko mah, siang-siang. Tu sekitar 1 jam, 2 jam, sudah itu baliak, liak. Ah, di ma, bro? Sebut jo urang rumah. Terus dibawa oleh-oleh. Bro, itu Tujuah kacang, bro. Ah, inyo tahu ni di siko kan. Dari mana, bro? Urang rumah bawa dari Mabuah, cek. Mabuah. Oh. Mabuah lah, weh, mah, yo. No, mangano tu, mangano. Hah? Mangano tu, tu, nah. Jadi, dibawain kan. Weh, tumben kau. Tu ah. Duo bungkuih dah, bro. Ah, sabungkuih salamaik, nan sabungkuih kami abih siko. Bawa rumah ya, bro. Bawa lah, cek. Tu sudah lamo, 2 bulan sudah itu, nan mantan eko lah baralek, se. Capeknyo lah. Lah baralek, se. Malaysia, jauh. Alah, 4 bulan, anggaplah 4 bulan. Iyo, 4 bulan deh, bro. Lah baralek se kiro, eh. Lah baturuik ka wisuda. Oh. Nan awak alumni wisuda. Lah pekan. Tu lah, dah, wisuda senang-senang dong, ya kan? Kiro nan mantan si Eru ko ketiko acara wisuda, tibo yang laki itu, gitu, bro. Calon, eh. Ah, calon. Calon itu tibo lo. Terus si Eru tu baa kan. Ah, terus di depan kamera lain nampak gigi kan. Di dalam? Di dalam deh, sajuak. Berminggu-minggu, ah, udah, oh, curhat ke inyo kan, kiro berita lo curhat. Mati lo lah ini. Tapi kerennya si Eru ko nyo punyo standarisasi. Yang pengen saya sampaikan adalah si Eru ko nyo punyo standarisasi untuk kriteria ceweknyo tu. Jadi dari dulu yang sejak awak kenal inyo lah, sampai terakhir nan patang ditinggalin nikah tu, standarisasi kriterianyo selalu pas. Beberapa orang, mantannyo yang hampir-hampir mirip lah kriterianyo, pas sesuai jo standarnyo gitu kan. Orangnyo pertamo, Baik. Bukan si itunyo, cuman dari fisiknyo lo, fisik. Oh, fisik. Fisiknyo tu ndak beda-beda jauh lo. Iya. Ah, iya, oke. Berisi, agak badago. Ah. Skip, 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 skip. Jadi, pokoknyo gitulah, standarnyo tu pas cocok sih. Kalau awak kan random, nak. Iya. Leh, gadih, leh, po, leh, nemu awak sikat, ya. Sesuai jo Heru kan. Kalau si Heru standarnyo pas. Sesuai jo Heru. Itu sih. Tapi yang itu sih kenapa tabahnyo si Heru ko nyo lah bara kali ditinggal kawin kan, bro. Kalau awak sih malah lamo lah, jauah lamonyo, tu nyo baru baralek. Tu wajar kan? Wajar. Iko dak lamo sudah putuih, jadi kiro baralek. Mungkin kinangan kacang tadi. Dak paralu tahun-tahun, tahun bulan. Dak paralu, kalau awak dek lamo mungkin, entah nyo lamo move on dari awak, eh. Terus apa lagi ya seorang Heru Yunarko? Mungkin Bang Mus lebih banyak tahu. Ayo, ayo, bro. Bro, tolonglah, kok awak se, inyo bakasa jawab. Awak kan ancam, bro. Baa urang bagak di sekolah tu. Pi goro-goro lah. Pi goro-goro lah. Goro. Apa? Bukan. Ah, tu ada. Ada izin. Bukan lah. Nyo tapuak ke kepala, bro. Kuncun deh. Sabar ya, nak. Cik, bro. Ah, ado je lai. Heru ko, ah. Kalau misalnyo apo kan, di sosmed atau nampak di jalan, urang kenal se jinyo sudah lah, Hera. Tu Hera tu sebenarnyo keren kan, urang kenal se jinyo sudah. Tapi yang bikin awak ngedropnyo, misalnyo ado cewek kan, "Wah, itu adiak awak nah. Wah, itu kanakan awak nah." Iyo, sanak inyo sudah lai, bro. Bapak ka masuak pantai lah. Bapak ka masuak. Sanak inyo sudah lai. Eh, itu adiak awak nah. Adiak nan mano ko lah, dari mano adiaknyo. Tapi nyo gitu kan. Dengan yakinnyo situ, adiak awak, antah adiak dapek gadang, antah adiak-adiakan. Itu nakan awak mah. Dengan wajah polos dan iyo membuktikan mana kalau itu adiak kan. Iyo, padahal indak gitu tuh. Jadi banyak adiak abang ko, Bang? Nyo adiak-adiak inyo sih sudah lah. Adiak manakan lah. Modus, modus. Banyak adiak abang, Bang. Iyo. Awak baru ka masuak, baru kan, baru, kayak awak apo? Kita tanyo, "Bro, kenal ko?" "Lai, bro." "Adiak awak ko," cek. Tu, sebulan lah, ya, pokoknyo lamo setelah itu, tu, kenal kan. Oh, soalnyo tu si Heru ko nyo tahu urang sebalik nagari tu tahu si Heru ko. Tu tanyo lo cewek kan. Lai kenal ko? Lai kenal, bro? Nakan awak. Lai, bro. Nakan awak. Tapi yang paling kampretnyo ado patang tu. Nyo ngenalin cewek. Ha. Nyo ngenalin cewek ka awak lah. Tapi nan sedih di situ. Aponyo? Mantannyo? Nyo, ndak. Ah, lain dah. Nyo ngenalin kayaknyo kawan sekolahnyo waktu kecil, kayaknyo gitu kan. Nyo kenalin ka awak. Kiro urang lah punyo janji, nyo kenalan ka awak. Wah, mati aku malu lah, leh. Urang lah bajanji, nyo kenalin ka awak, bro. Dah, aduh, masuk. Lah tunangan ibaratnyo, yo. Ibaratnyo. Jadi, baa itu baru ko. Si Fajri deh. Itu je dari tadi. Jadi, baca, leh menyimpang. Oh, pengen minta sepatah kata yang harus wajib selalu sampaikan untuk mantan-mantan si bro yang sudah meninggalkan si bro nikah, atau yang benci sama si bro. Ah, mending si bro sampaikan kini. Ko momennyo, bro, momentum. Kini momennya lah. Ah, agiah, bro. Untuk mantan-mantan. Janganlah pakai kida. Wah, mantan-mantan. Ah, orang Indonesia nunjuk di ko, bro. Puji, kalau mantan-mantan. Pe awak baliak. Puji mantan-mantan tu, Bang. Supaya disanang kan. Mungkin satu pesan sih. Iya. Apa tu? Satu pesan, teman-teman. Ndak kesan doh. Ndak. Pesan lah, ya. Pesan lah. Di balik mantan, di balik mantan yang sukses. Mulu, bro. Ko nyo lalok ah. Jago. Jago. Di balik. Ulang ya? Di balik. Di balik apa? Untuk. Untuk mantan-mantan yang pernah meninggalkanku, cie. Di balik seseorang yang sukses, mantan, akan ada mantan yang menyesal. Wow. Oke lah, guys. Untuk anan kali kini sampai situ lalu. Habis iko, tunggulah episode selanjutnyo. Pokoknya sia yang duduak di siko bakal kita bongka dan kita pelajari, kita ambil, belajar dari pengalaman. Ya, bro. Oh, tutupi dengan masing-masing wak sampaikan satu kalimat, kalimat sakti, quotes atau apalah. Wak lah tadi. Untuk melengkapi, ulang ya, untuk melengkapi episode, tiga episode kali ini. Mulai dari siko lu. Lagi lah. Dan ambil. Siko ka kamera, dah awak siko. Siko kamera tu, ah. Oh, cak satu ya. Hidup harus belajar dari pengalaman. Bersabar. Ini lah mana? Lah mana? Terus siko sih dah. Sabar, pokok banyak. Jatah hadiah tu, agiahlah kesempatan lah. Ini lah mana? Ini entah berpikir. Satu kali, satu kata, satu kalimat bebas. Satu kata. Ah lah, satu kata aja. Sabar. Sabar. Oke. Dari awak, closing statement-nyo, kawan-kawan atau siapapun itu, jangan pernah mengeluh, enjoy dengan prosesnya, karena hal-hal bodoh yang pernah, mungkin dulu pernah kita lakukan di dulu-dulu itu bisa menjadi lucu ketika awak ceritaan kini, bisa menjadi pengalaman, itu sih yang paling penting. Jadi, prosesnya itu untuk pendewasaan diri awak, untuk membentuk karakter awak, dinikmati prosesnya itu. Jangan pernah mengeluh dan disyukuri. Kalau awak sanak, ko serius ko. Tadi awak bagarah sae. Jan pernah jadi urang munafik sanak. Kalau seandainyo nak mangecekan kawan, cak terus terang se kini. Awak belak-belakan se. Toh, apo yang awak kecekan, awak katai inyo, awak kecekan keburukan inyo itu di hadapannyo sanak. Adopun yang di belakang-belakangnyo itu khilaf namo. Ha, dan kini yo bausaho ngecekan kawan tu, yo, yang namonyo kejujuran walaupun pahit awak cubo mengungkapkannyo sanak. Cuma dalam koridor dan tanda kutip ke sanak, awak tetap menjago. Dalam artian, awak tahu sia kawan awak, sia yang harus awak kecekan, dan apo yang bisa awak kecekan untuk itu sanak. Yo. Jika kamu berada di titik terendah, hal utama yang perlu lakukan adalah jangan pernah menyerah untuk bangkit. Untuk closing statement-nyo mungkin apo lah diwakili samo abang-abang samo si Fajri tadi. Jadi kalau dari ambo sendiri, belajarlah dari pengalaman, karena pengalaman itu akan membuat kita bangkit. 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 Please jangan lupa subscribe, Subscribe. Komen. Komen, share, like, dan sebar. Kalau positif ambil, kalau indak skip, buang, Bang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah. See you. Wah.